Bueno, Marcia, ahora te vamos a sacar todas las dudas con Gaby, pero antes ella te va a dar un consejito. Bienvenida, Gaby. Muchas gracias. Lo más bien, por suerte. Me alegro mucho, me alegro mucho. Amigos, bueno, aquí estamos Sí, nuevamente señora. y bueno, como siempre, quiero darles, sí, un consejo. Acompaña, que son enfermeros que te cuidan, sigue pensando en tu salud y calidad de vida. Y ya integró a sus servicios 2 residenciales de calidad superior y un sistema de residencial prepago pensando en tu madurez. Tiene además una clínica de fisioterapia y rehabilitación, así que es completísimo. Te invito a que te informes ahora mismo y llames al 0800-8939 o que ingreses en acompaña.uy y que mires esto. Acompaña es referente en calidad de servicio por integrar una sinergia de soluciones innovadoras. Acompaña es única, ya que todos sus acompañantes son enfermeros. Acompaña es residenciales de calidad superior. Es creadora del novedoso sistema prepago que asegura tu calidad de vida en la madurez. Y ahora también es servicio de fisioterapia y rehabilitación, seas o no afiliado. Por todo esto, Acompaña es una compañía de soluciones. Contactate ahora en acompaña.uy o al 0800-8939. Bueno, Gaby, ahora sí vamos derecho a la información del tema de hoy. ¿Hay Sí. que vacunar a nuestras mascotas? Sí. ¿Es obligatorio? Sí. Para ahora- la gripe, como decía, o para la tos, como decía Exacto. Marce. Bueno, a ver, primero explicarles un poco de qué estamos hablando. Sí. Se le llama tos de la perrera porque en realidad es muy contagiosa. Entonces, en las perreras... Tiene uno, tienen todos. Exacto. ¿Tá? En la época que existían, bueno, hay países donde siguen existiendo. Tiene uno y tiene todos. Exactamente, porque se contagia por aerosoles. O sea, el perro tose o incluso estornuda y esas micropartículas que quedan en el aire hacen que el otro perrito que anda en la vuelta se contagie. ¿Tá? De ahí el término. Pero en realidad estamos hablando de un cuadro de vías respiratorias altas, Ajá. donde en general comienza con, bueno, hay un corrimiento nasal, estornudos, sí, estornudos, los perros estornudan, y una tos que es bastante característica. ¿Cómo es? Es una tos bien seca, que incluso da la sensación como que si tuviera algo atorado en la garganta. Ah, mirá. De hecho, es frecuente que muchas personas vengan a la consulta diciéndote, ay, Se ahoga. mi perro se atoró con algo. claro. Porque es bien así, ¿no? Claro, porque es verdad, yo he escuchado perros estornudar, pero toser no identifico como tose un Claro, perro. es algo bien a nivel de garganta y el perro incluso queda afónico, pierde la voz igual que nosotros cuando estamos mal de la garganta, y tiene un ladrido fónico, Claro. o disfónico. Y bueno, y tiene algunos signos muy característicos. ¿Qué pasa? Si esto de alguna manera no... El origen es viral o bacteriano o combinación de ambas cosas, ¿está? Si no se le da alguna medicación y se frena de alguna manera, esto puede evolucionar a nivel de los pulmones, con una neumonía. Entonces se puede empezar a complicar. Los síntomas entonces que vamos a ver es el perro que tose, que estornuda, que puede tener vómitos, porque justamente empieza a comer y cuando le viene esa tos, termina vomitando. Claro. Y es frecuente que puedan tener también fiebre, o sea, temperatura elevada. Ahora, ¿esto se puede con una vacuna anual prevenir, Gaby? Sí, es muy parecido a lo que pasa con nuestras vacunas contra la gripe. No son 100% porque actúan contra determinadas cepas.
Viste que tú te das la vacuna de la gripe y no quiere decir que no te vayas a engripar. Quiere decir que no te vas a enfermar de esas cepas que te está protegiendo. La vacuna La específica. vacuna, ¿está? En este caso pasa lo mismo. Yo traje para mostrar porque es una vacuna intranasal. Ah, mira vos. ¿Está? Entonces, No usan aguja. no es aguja y lo único que se hace es al perro así en la postura natural, se le pone así en el hociquito Sí. y ya está. Y ya está. El liquidito. Súper simple. Muy simple. Muy bien. Así que no hay ni siquiera que pincharlo, se da una vez al año. Y van al veterinario con su perro y ¿qué piden? La vacuna de la tos de la perrera. vacuna de la tos de la perrera, que es así Excelente, como Gaby. se conoce popularmente, una vez al año y ahí van a evitar, hay muchísimos perros que no enferman realmente. Que no. Excelente, Gaby. Como siempre, impecables tus consejos. Nos informás para cuidar mejor a nuestras mascotas de la mejor manera, pero también tenés más consejitos para nosotros. Sí, Escuchamos. sí, que le den un buen alimento, una buena comida a su perro o a su gato. Y yo les quiero recomendar HPM del laboratorio Virbac. Este alimento realmente es un alimento superior que tiene tanto en su línea fisiológica como en las que están indicadas para distintas patologías los mejores componentes. HPM entonces del laboratorio Virbac. Le vas a dar calidad de vida y le vas a alargar la vida a tu perro o tu gato. Y mira esto. En Virbac sabemos que tu mascota tiene un rol fundamental en tu vida, por lo que conocemos la importancia de que la salud de tu mascota se vea reflejada en su fuerza, belleza y energía. Veterinary HPM. Nutrimos su instinto. Bueno, y todos estos productos, así como por supuesto la vacuna de la tos de la perrera, todo lo van a encontrar en Mascotas y Compañía, en Pedro Berro 845, esquina Escocería. Y por supuesto en nuestra tienda online www.mascotasycia.com. Ahí tenés todo. Informate, nosotros te vamos a asesorar con mucho gusto. Muy bien.